Muy buenas a todos, el Rapsoda Blaugrana al habla, piribiripim, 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 pim, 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 pim. Hoy traemos arquitectura y diseño. Arquitectura y diseño otra vez, otra vez. Nuevo análisis, esta vez, del techo del Bernabéu. Ese techo retráctil que se abre y se cierra, pero que siempre ves cerrado. Desde hace un tiempo siempre lo ves cerrado, a pesar de que hay trolls que te suben fotos de cuando prácticamente se inauguró y aún estaba abierto, ¿no? Diciéndote que esto fue ayer. Por favor, dejen de utilizar la inteligencia artificial para eso. Para que les cree imágenes con el techo abierto. ¡Basta! ¡Basta! La palabra misma lo dice. Inteligencia. Para cosas inteligentes, no para imbecilidades. No para imbecilidades, por favor. Vamos allá. Dos arquitectos opinan sobre la cubierta del Santiago Bernabéu. El problema del sonido viene del espacio abierto que hay. Hombre, ¿alguien tenía dudas? El nuevo techo del estadio divide a los arquitectos. Obra brillante o problema urbano en un edificio pensado para funcionar todo el año. Ojo que esta noticia nos la firma Carla Domínguez, periodista especializada en decoración y lifestyle. Repito, esta página es una de las punteras precisamente en arquitectura, diseño y lifestyle, ¿vale? Aquí tenéis, madre mía, fijaros, estas lamas pegaditas, ¿eh? Estas lamas pegaditas, casi invisible, imperceptible. Aquí podrías proyectar y casi no se nota, en cambio me acerco allí y veo unas rendijas que cabe, hostia, entre lama y lama cabe el estadio del Rayo Vallecano, joder. Vamos a ver. Pocas intervenciones arquitectónicas recientes en Madrid han generado un debate tan intenso como la reforma del Santiago Bernabéu. Pero el caso del Estadio Blanco no es una excepción. En los últimos años, varios grandes recintos deportivos europeos han afrontado profundas transformaciones para adaptarse a un nuevo modelo. Estadios concebidos no solo para el fútbol, sino como infraestructuras capaces de generar actividad durante todo el año. Ahí están la remodelación del Camp Nou, el rediseño del Manchester United o el estadio de San Mamés. Todos responden a una misma lógica: ampliar aforos, mejorar experiencias y abrir la puerta a conciertos, eventos y usos no deportivos. En ese contexto, el nuevo techo del Bernabéu se convierte en una pieza clave y también en el principal foco de controversia. Ojo, ojo, ojo. Aquí tenéis esta vista aérea poco perturbadora, ¿no? Está demasiado encajado en la foto. Dios mío, el fotógrafo, dale aire por los lados, porque esto no sé lo que parece. Parece un mamotreto. Ay, madre de mi vida, ¿no? Porcelanosa ha participado en la remodelación del Bernabéu. No sé si el tema está para presumir. Y si hay un elemento que concentra hoy los elogios y críticas a partes iguales, ese es precisamente su cubierta retráctil. Una gran pieza de ingeniería y arquitectura pensada para transformar el estadio en una infraestructura activa los 365 días del año. Lo que para algunos arquitectos es un icono contemporáneo que redefine la castellana, para otros es el origen de un conflicto urbano que pone sobre la mesa los límites de este nuevo modelo de estadio. Dos arquitectos opinan sobre la obra del estadio Santiago Bernabéu. Atentos, por favor, ¿eh? Atentos, por favor. El arquitecto Alberto Eltini, fundador del estudio El Departamento, se sitúa claramente en el primer grupo. En el canal La Pera de Jobs, Eltini defiende la reforma del Bernabéu con una claridad poco habitual en un contexto donde la crítica a los grandes proyectos parece casi obligatoria. A mí me gusta mucho, la verdad, afirma. Y añade una reflexión que va más allá del estadio. Parece que eres mejor arquitecto si criticas esa gran obra que hay. Para Eltini, el Bernabéu es una obra tan significativa que está permanentemente bajo el ojo de cristal. Es que tiene muchos problemas Eltini. No nos tomes el pelini. No nos tomes el pelini. Pillini. Pillini.
Está permanentemente bajo el ojo del cristal, sometida a un nivel de escrutinio excepcional. Coño, ¿cómo no va a estar bajo el ojo de cristal? ¡Joder! ¿Por qué sale el ruido, hostia? Es lo que se pregunta la gente. Si esto era para conciertos, ¿por qué sale todo este ruido? ¿Cómo no va a estar bajo el ojo de cristal, coño? Es que se me van a saltar los ojos de cristal. Como siga habiendo conciertos con las vibraciones. Se me puede caer el ojo de cristal al suelo, el tini. No me toquen los cojoninis. El tini. ¡Qué bárbaro! Lejos de incomodarle, lo reivindica como una intervención brillante, especialmente por la manera en que el estadio se presenta a la ciudad. Vas por la Castellana y ves ese manto de acero, cómo se envuelve. ¿Este qué es? ¿Arquitecto en clave blaugrana? Creo que funciona muy bien con la ciudad. Es súper elegante, joder. Sobre todo los andamios que le rodean ahí. Eso es elegante. Madre mía, explica. Una elegancia que, en su opinión, combina modernidad con un punto orgánico y atrevido. Es que no puedo más. ¿Cómo se está quedando conmigo este tío? Poco habitual en infraestructuras de esta escala. El tini no se queda en la imagen exterior. También subraya la mejora radical en el interior del estadio. Por dentro es brutal y ha mejorado el Bernabéu. Claro, por dentro es lo único que parece que ha mejorado. Pero por fuera el tini. Por fuera el tini. Que no me tomes el pelini, el tini. Que no me tomes el pelini. Que la gente está hasta los cojones. Hasta los cojones. La experiencia del espectador, la actualización de los espacios y la adaptación de nuevos usos forman parte esencial del éxito de la reforma. Pero hay un aspecto que el arquitecto valora especialmente, la complejidad técnica del proyecto. Ha sido una obra muy compleja, ya que han mantenido mucho de la estructura. Coño, si está debajo intacta. No se trata de una demolición y sustitución, no, ya nos hemos dado cuenta, sino de una transformación profunda sobre un edificio existente, con todo lo que eso implica en términos constructivos y de ingeniería. Madre mía. Es que me está costando, ¿eh? Me está costando, ¿eh? Fijaros ahí cómo, le meten prácticamente un efecto desenfoque a las lamas en esta foto. Por favor, joder, ser dignos con la gente. No la toméis como imbécil a la gente, ¿eh? No toméis a la gente como imbécil, que la gente ya sabe que hay mucho espacio entre las lamas, ¡hostia! Es que estoy hasta los huevos ya de que se le tome a la gente. Es lo que más me jode, os lo he dicho 1000 veces. Que se trata a la gente como gilipollas, ¿eh? Vale ya. Ay. La cubierta, el principal problema del estadio. La lectura de Rafael Manger, ojo, Manger, es más crítica. Ojo, porque esto ya es diferente. Manger no cuestiona la calidad formal de la obra ni la necesidad de modernizar el estadio, pero pone el foco en el modelo que hay detrás. Un edificio diseñado para maximizar su uso y su rentabilidad durante todo el año. El arquitecto reconoce que el nuevo Bernabéu ofrece algo que antes Madrid no tenía. Un gran espacio capaz de albergar eventos de gran formato con mayor capacidad. El problema, señala, surge cuando esa lógica de explotación intensiva entra en conflicto con el entorno residencial que rodea al castillo. Al castillo en que tengo yo la cabeza ahora mismo. Madre mía. Las quejas vecinales por ruido, que ya han provocado la suspensión de algunos eventos, son la manifestación más evidente de ese choque entre arquitectura, negocio y ciudad. En una entrevista con el arquitecto Edu Sanz en sus redes sociales, Manger identifica con claridad el origen del problema. El problema del sonido viene del espacio abierto que hay en la cubierta. Aunque el techo es retráctil, es visualmente contundente. El estadio no funciona como un recinto completamente sellado. Esa condición abierta permite que el sonido se escape al exterior, especialmente durante conciertos y eventos no deportivos. Hombre, para esto creo que no hace falta ser Einstein. Yo me imagino que antes de hacerlo ya se sabía que el sonido se iba a escapar. Lo único que pensasen que
que les iba a sudar la polla, ¿no? Porque iban a poder tener la complicidad con aquellos que legislan, ¿no? Pero fíjate que no. ¿Hay solución al problema del sonido? Ojo. Las opciones, según Manger, son limitadas. El edificio no está pensado como una olla a presión independiente del resto, explica. Cerrar completamente el estadio iría en contra de la normativa de seguridad. En caso de incendio, el humo debe poder evacuarse con rapidez. Uy. Por eso, cualquier solución viable tendría que ser móvil o retráctil, capaz de abrirse automáticamente en una situación de emergencia. Esto descarta cierres permanentes o soluciones rígidas. Hasta ahora, solamente se ha planteado una medida concreta: la instalación de cortinas fabricadas con materiales fonoabsorbentes. Se trata de tejidos técnicos diseñados para reducir los decibelios que salen al exterior, comenta el arquitecto. Manger reconoce que estas cortinas pueden ayudar, pero advierte que se trata de una solución parcial. Atenúan el problema, pero no lo eliminan por completo. Bueno, pues, ¿qué queréis que os diga? Nada que no sepamos, ¿no? Pero ha sido interesante o no ha sido interesante contemplar este análisis sobre el techo del Real Madrid. Ya sabéis, ¿no? Siempre hay palmeros. Habéis visto un análisis palmero y luego un análisis que se ha centrado solo en el problema del ruido, que te deja pues más o menos claro que es de imposible solución. Como sea de imposible solución, pues veremos, ¿no? Repito, Sixth Street recuperará su dinero. Eso lo tengo clarísimo. Dudo que me equivoque, pero creo que recuperará su dinero. Y veremos si no va a ser participando en esa nueva sociedad anónima híbrida. En el caso de que empiece a sonar el nombre de Sixth Street para esa sociedad anónima híbrida, esto es que huele bueno, huele a lo que huele, ¿no? Al fracaso que de momento mantiene el Real Madrid con el tema del Bernabéu y los conciertos. Un fuerte abrazo del Rapsoda Blaugrana, nos vemos en el próximo vídeo. ¡Vamos!